Nos a manda diferente karta pa management team, nos management team i afdelingshoofd a manda varios karta tambe pa minister. Nos a sinta ku minister dia 5 yüli tambe na mesa i nos a bini na algun palabrashonnan. I e palabrashon tabata ta ku si pa mitar di ougùstùs e edifisio ku minister a apuntá, si e edifisio aki no por keda kla pa nos por drenta, ku minister lo apuntá un edifisio ku si ta kant en klar, ku nos por drenta mas lihé posibel, i un edifisio ku por akapará e kantidat di personal ku nos ta, ku nos tini. I e afsprak einan no a wòrdu kumplí. Nos a purba vários biaha di lokalisá minister pa un kontesta, pasobra e mester a duna nos un kontesta dia 19 di yüli. Nos no a risibí ningun kontesta. I awe nos a disidí ku ya nos no por sigui mas asina kinanan i nos a pone e trabou abou. Nos ta duna minister 48 ora pa minister por duna nos un respuesta satisfaktorio i ku esei nos kier men un edifisio kant en klar i un edifisio ku 20 persona i nos materialnan por bai den djele. E ta pa duidelijkheid tambe e ta asina ku nos no ta den un dor ku nos ta asina mal disgustá, nos kier mustra ku anos ta stima nos trabou i nos kier bai mas lihé posibel hasi nos trabou bèk di nobo pasobra na ougùstus awor aki ku skol ta bai kuminsá nos ta kuminsando ku nos kampaña di vakunashon eskolar. Esei ta signifiká ku esaki no por bai dor. Tambe nos chekeo médikonan ku nos ta hasi na skol no por bai dor. Na Wit Gele Kruis tambe nos ta hasi e konsultanan di baby i nos ta hasi e vakunashon tambe di e babynan. Nos tin personal tambe ku tin proyektonan andando di promoshon di salud. Tur esaki no por bai dor asina kinanan. P'esei nos ta urgi minister pa e reakshoná mas lihé posibel binnen 48 ora i duna nos un respuesta pa nos por kontinuá ku nos trabou. Ta mustra e bon intencion. Nos mes a sali riba caya y bay busca edificionan. Y nos a duna minister tambe e opcionnan akinana di edificionan cu ta kant en klaar, edificionan cu nos a wak cu por cu por acapara tur e cantidad di personal y nos meubilair. Kier men nos mes a duna caba di nos parti, nos a warda cu pasenshi y nos a actua tambe yudando minister pa bin cu un solucion. Awor aki e ta keda na minister pa duna nos zwart op wit e apuntá, wijs aan e edifisio kant en klaar ku nos por drenta pa asina kinan nos por reanudá nos trabou. Nos tin tur konfiansa ku minister tambe, meskos ku nos, ta pone nos hubentut komo prioridat.